Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel Iman Sulaiman 8764. Seperti biasa, saya akan menyajikan video rangkaian perjalanan kereta api. Dan untuk kereta yang akan melintas sekarang adalah kereta Lodaya tujuan akhir stasiun Solo Balapan. Sambil nunggu keretanya lewat, kita melihat-lihat dulu sekitaran rel. Wow, suara apa ini? Kali ini, kereta yang akan melintas adalah kereta Serayu tujuan akhir Pasar Senen. Dan yang akan melintas sekarang adalah kereta Argo Wilis tujuan akhir stasiun Surabaya Gubeng.
Hatur nuhun parantos ningali video abdi. Mugia sadayana sarehat, berbahagia, tur kahibur. Like, komen, dan subscribe ya.